Di pagi hari yang semangat ini kita lagi menghandle pesawat Cengkareng Pontianak nih guys, GA500. Semua proses kargonya sudah selesai, penumpang juga udah boarding nih guys. Sekarang tinggal kita memastikan semuanya sudah beres dan pesawat bersiap untuk pushback. Di pagi yang mendung-mendung ini tetap jaga kesehatan, jaga semangat, jangan sampai sakit ya guys. Sampai jumpa pada keseruan di landasan berikutnya. Ciao.